بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العظيم. I zahvala o hamdi pripadinela amare uzvišeno Allaheske zil dželali vel ikram, salavati selami anaja upro amaro manglo pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Avdive keraja lafi taro dujto delo, taro nikjahi, tari ženidba. Amaro pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ko jekh hadisi prenesinela taro Ibn Madže, vakerela amenge kaj o brako te sklopinol pe tani miri praksa. Znači, o pejgamberi vakergja deka koj ka napuštinel akaja praksa miri, onda ka na pripadinela ko umeti mande, ko Muhammedeskoro umeti. Zatim vakerela amenge hadisi kote vakerela najšužo brako ko Allahi dželle šanuhu tano hem te arakhel pe čistone džuvlen, hem čistone muršen, te arakhen pe zaedno, čista te oven. Allahumme džalni mine tevabine ve džalni mutetahhirin. O Allah dželle šanuhu vakerela ko akava hadisi deka ko Allahi dželle šanuhu najšukar tane okola bekajra so ka dikhen čistone džuvlen, hem ola ka sretninen e Allahe zil dželali vel ikram. Hem akatar vakerela amaro pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ov mangela sine trin bukja. O i prvo buti so najviše mangela sine e džuvlen, o dujto buti koja najviše mangela sine o miris, hem najsreknoj tano sine koga kerela sine o namazi, akala trin bukja, znači, amaro pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Akana o zadno hadisi kote vakerela amenge, prenesinela amenge o Buhari hem o Musli, vakerela amenge so ženinena jekhe čhija. Jekhe čhija ženinela la olakiri lepota, hem olakoro ponašanje, hem lakiri familija, hem lakoro imanje. Pa molinaja Allahe zil dželali vel ikram, o Allah dželle šanuhu, subhanallah ve teala, koj nane ženime te ženinen pe. Molinaja Allahe zil dželali vel ikram te phravel e ternenge o udara e ženibaskere, hem te oven srekna ko akava dunjaluko, hem ko akava ahireti, o Allah dželle šanuhu te spasinel len tari džehennemsko jag. Subhaneke Allahumme ve bihamdike ve tebareke esmuke ve teala džeduke ve la ilahe gajruke, estagfiruke ve etubu ilejk.